¿Quieres tener en tus finas, delicadas y hermosas manos este increíble pack de efectos de sonido? Así que quédate en este video para enseñarte todos los sonidos que tiene este grandioso pack. Ok chicos, para que te descargues este mega pack increíble, lo único que tienes que hacer es irte a la descripción de este video, donde te dejo el link de descarga completamente gratis. Y pues ya, ¿no? Te lo dejaré a través de Mega y Mediafire. Si quieres escuchar cada uno de los sonidos que te tengo para ti, mira todo este video completo y así te puedes descargar únicamente la partecita que tú quieres, o si no te descargas todo el paquetote. Y así de simple llevarías a tu editor de video para que edites todos los videos que se te antojen, ya sea para tus videos, vlogs, juegos, lo que sea.
Oh, no, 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 no. Woo! 2000 años más tarde. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Headshot. I believe I can fly.
everybody's heard about the bird. Un saludo para The Pro Player 177, Moisés YouTube y para José Gamer. Un saludo super hiper mega especial para AR y para el señor Tutorial. Espero que te haya gustado el video. Si fue así, que te lo des a me gusta. Yo soy Fulicio, disfruto de ustedes y ya sabes que estaré aquí o allá. Nunca lo sabrás.